Terus. Ayo, terus. Aduh. Dia mau kecil itu loh. Karpet loh. Ing begenaan. Iya. Iya kan harus ikut menjaga Kota Denpasar ini harus bersih, bersih, khususnya SD 17 ini harus bersih lingkungannya kan, itu jangan mudah sembarangan. Hei sayang, ini dadong cantik, cantik pakai bidadari, bidadari dari Merajapati. Hei sayang, ini dadong, bisa orang ratu yang ingin dimanjakanmu. Lagi masih dimanja, ingin berdua dengan berdoakanmu. Cantik-cantik ini, tapi sudah berkarang. Tenang, tenang, tenang. Dia nama wus, wus. Oh, kan wus. Nah. Lano, nah. Lano apa keraras nih? Eh, Bang, bangun, Bang. Bangun. Eh, bangun tuh, ada cucu-cucu ada nyanyi. Eh, bangun dong. Eh, bangun dong. Dong. Bang! Mati dong! Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati dah dong kali ini. Nah, pang sepalan dia ngadu nang ayah. Tumben jadi dini di SD 17 kadang pelepasan kelas 6 pang misi calonarang. Nggih, iratu jodone sareng sami. Sami menawi tu wenten uning ngeluh nesti nerang jano jak bisa meliak. Mriki jak papa mangkana dong ya. Segera ke toko beli R3. Wih, mobil tuh dong. Apa? Rong telu. Eh, kemulan tuh. Ya, kalau Dadong doakan, apa yang Dadong bekali kepadamu, wahai cucuku kelas 6? Apa? Anak-anak yang hebat ya. Apa? Hanya doa. Andai ku tahu yén tiang nawang, kapan tiba ajalku. Buin pidan kal mati dadong tiangé. Lu bisa bahasa Bali nggak? Bahasa Bali itu susah loh, bro. Ada sorsinya bahasa. Anak yang hebat itu bukan nanti anak yang menjadi pejabat, anak yang berpenghasilan jutaan miliaran rupiah. Anak yang hebat adalah anak yang bakti kepada orang tua, anak syukurlah itu anak yang hebat kalau nanti sebagai penerus dalam keluarga. Perjuangan dadong percuma dari dulu, oh Pak Dewo Artano kok begini jadinya kalau sudah begitu kata-kata. Kenal kata dadong, Pak Paguyuban yang kene acaranya tambah ada 1 juta gitu. Please, permintaannya ya. Langsung nyemak pentong, kampung, kampung, kampung. Bangke, nasi pedagang sate, cicing. Nah, begitu camilu dadi Betara né paling tegeh. Betara apa? Betara Siwa, Siwa Mahadewa. Mahadewa apa jeneng ci jero dangak-dangak? Kalau lelasan.